Deli. Jurus dengan ngerampet. Jurus dengan begabah. Lemaris. Iya. Op. Ah, rawan cator, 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 cator. Jurus rampet Deli. Iya, pire kadar, pire kawasem. Undang yang tokir bonek jandah kaki buyut bobrok. Partai ketiga. Iya, memberikan hormat kepada semua yang hadir. Andi Lala berhadapan dengan Wong Agung dari Gegusu Timur dan masuk di tarung ronde pertama. Iya, ronde pertama. Iya. Roak, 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 penyalin. Jurus rampet Deli. Jurus dengan ngerampet. Jurus dengan begabah. Lemaris. Iya. Op. Jurus rampet Deli. Jurus dengan ngerampet. Jurus dengan begabah. Lemaris. Pocong pedang senjata. Ya, gentos senjata, ambil senjatamu. Ya, ambil senjatamu. Masih setengah ronde, ronde pertama. Ronde pertama. Ye, Andi Lala. Oh, mabuk. Ya, rawan cator, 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 cator. Jurus rampet Deli. Sawer, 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 sawer. Me, tukang sawer no. Asal nuaq ores kemos, bebadu. Paling gede nang nyawer sejute. Andin iye gitu kance merariq. Oke, tampiasimo. Thank you very much oleh bahasa Inggris. Baik. Ada yang lain penonton yang mau berikan sumbangsi sawer, dipersilakan. Aduh, aduh, aduh. Ya, yang namanya peresean merupakan salah satu unsur jati diri kita sebagai suku Sasak. Iya, ritual-ritual, mantra-mantra, jampi-jampi. Makue konang jampi nira. Ronde kedua. Ya, ronde kedua, Wong Agung berbadan Andi Lala di partai ketiga. Weh, asal wah mauq rampung jurus rampek kedeli. Aduh, duh, duh. Ada, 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 lare, lare, kalintang, lintang. Nah, nah, nah. Aduh, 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 aduh. Ya, jurus rampek kedeli, jurus dengan begabah, bahkan jurus dengan leq lasah pun sugul. Itulah pertarungan di partai yang ketiga. Andi Lala berhadapan dengan Wong Agung dari Gegutu Timur. Ya, kelepas bonang sentotot. Apa ni bisnis segara petitis selak mata, ie udin sentotot. Mulai Aduh, aduh, aduh. Ye, pire kadar, pire kawasan. Tinggal satu langkah lagi. Satu tangga, satu ronde lagi untuk mencapai titik puncak ronde, ronde yang terakhir, Andi Lala dengan Wong Agung. Ye. Aduh, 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 aduh. Aduh, duh, duh. Ya, tan ane kang bise nungkening pedang senjata. Ragan ire pun dinatah dening penjalin. Anging nur pernah jerih wonten ing medan paperangan. Yen jerih maring medan paperangan, merang leluhur yang berambut tokir kuning candah kaki buyut. Ya, ronde terakhir. Tinggal setengah ronde lagi. Iya. Dan, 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 dan. Ya, itulah ajang silaturahmi, kita berikan kopokan tepuk tangan dulu. Itulah yang namanya penyakit dalem, nggih. Kalau penyakit dalem tiwang kena si penjalin langsung sugul, ndeq susah beli kunyit jari wah, nggih. Nah, cukup dengan potong penjalin, insyaallah masuk angin jelap telang, nggih. Baik. Sebelum kita lanjut di partai yang keempat tentunya, sekali lagi yang informasikan yang main besok sore dari dua paguyuban raksasa besok akan main bintang tengah. Ada Siluman Montong Paok, ada Bangkok Modena, ada Arya Dwi Bangga, ada Angling Dharma. Tentunya tidak kalah hebat juga dengan